Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 14 tarík Me 2024, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingya ókkolore wafes matai loibálla Bormare sif diyé Bangladece. Sandar Jama Mosjidot Rohingya military ókkolore zaga diyé hoi nelaiyé, gollot hóbor. Mongdor lorai zoriya házaror uore manúic dáiye goi Bangladecor kule. Bangladecot akéri bar dáiye goi de military kaunsilor fouj ókkolor bútore lieutenant colonel edde Major tokkor military yó asé cámil. Manipurot foóñicce goi de Bormar maincóre mojbur gorí wafes defarai diya tíya goráibálla hoiyé ICJ ye. Hóboror tofsil. Bormar bútore óiye de fosad ókkol, ocánti ókkolor bahana dahái Rohingya ókkolore wafes mataibar mamela wokto dóri deri gorí nofaribó buli Bangladecor bidec wozir Hasan Mehmude hoiyé. Borma ocánti óiye de yíano 100 bosór lóti óiye buli wozire hoiyé de yían geilla háilla Dhaka Tribunot ti zahér goijjé. Bormar hókumote Rohingya ókkolore wafes mataibó buli barbar hoót tákile yó wada goijjé de 7 bosór óiye de uddúa aijjó Rohingya ekzon wafes matai loi nofare buli yó hoiyé. Bangladec edde Bormar mazé niyomor solla mocora gorá asé, Bangladecor torfótti sipsap der buli yó hoiyé. Rohingya ókkolore deri fán gosí raká foijjé de etolla decór bútore ain kanunor bolbola edde kuduroti maholor háni odde iín baade yó Rohingya ókkole nicár dana besakina gorá edde adamabazi gorár hárkot ókkolot cámil ói taalukat asé buli hoi hóborot leikké. Bangladece Bormar loi hotá hoór, decór bútore ocánti onor zoriya Rohingya woton wafesi deri ódde yíano háñsa, lekin Bormat ocánti hámica táke de etolla yíanore bahana hísafe estemal gorédde yían abodon kobul gorí nofaribó buli Bangladecor bidec wozire hoiyé. Rohingya ókkolore wafes mataibar babote Bormar bidec wozirore Bangladecor bidec wozire hoiyé, Bormar decóitta ókkolore wafes mataibar sipsap dibálla oinno dec ókkol loi yó niyomor solla mocora gorér buli yó hoiyé. Yían óilde RFA edde Khit Thit Media report. Military Council-e bolazuri military torbiyot diyé de Rohingya ókkolore Arkanor dhoin dhakor Sanda cóoror uore asé de Jama Mosjidor bútore zaga dórai diyé hoódde hóbor ekkán somaji midiyat uiththé, ziyán gollot hóbor buli Sandar Musolman somaje hoi inkar gorí diyé. Somaji midiyat gollot hóbor tuillé de ítarar hotá mozin mosjidor bútore endilla honó kessú nái, endilla awami fouj ókkol góille de endilla yó fúna no za. Mosjidot asé hoilé e mamela honó luwai rakí fare de mamela no. Sandar mazé dunú somajor mazé anbon nái de yían sai nofarí hoijja lagai dedde buli mosjidot niyomor golanola goré de musolli ekzone hoiyé. Jama Mosjid yían Sandar bor bazaror muámikká asé de etolla rastar uottí sailé mosjidor bútore uddúa dahá za. Military re modot goríbar fouj ókkol foóñicce de óile baátti saf saf gorí dahá zaibou buli Sandar Musolman nojuwan ekzone hoiyé. Mosjidore Sandar bazarottí saf saf gorí dahá za, ére honó ekkán forók dahá no za, endilla háni óde, endilla hóbor bari dedde yían koum edde dórmor babote nuksan foóñsaito saádde ítara gorédde endilla buzér buli bazarot besakina gorédde Sandar Rakhain Miyala ekzone hoiyé. Military ye torbiyot diyé de ítarare Sandar Musolman ókkole matai norakíbo de yían furafuri biccác asé. Sandar mazé dórmo forók manúic ekzonore ekzone tohin nogoré, beizzoti nogoré, ekzon loi ekzon main murot goré, ekzonore ekzone buzí táki aiccé de ére endilla gorédde yían koumi mamela ekkán hoi dekér buli yó Rakhain Miyala íbaye hoiyé. Sandat fottí koum cántir sáte milizuli táke dé bála surot ekkán asé dé yíanoré borbad dibálla gorédde hákikotor mazé mosjidot gosí raikké dé tákileyó gosí loiyé dé íballói foóila cúrut fozzat óibo buli nojuwan musolman ekzone hoiyé. Sanda cóor yían musolman, Buddhist, Christian edde Hindu ókkol óite fottí dórmor manúic ókkol cántir sáte mili táke dé cóor ekkán buliyó Sandar maincé hoiyé. Yían óilde Yahudi Media Report. Mongdor uttore Bangladec címar ere larái ókkol soledde étolla eriyar fara ókkolottí házaror uore manúic ókkol Bangladec dáiye goi. Bicí icca Pongza, Loboza, Guna farattí giyé goi hoiyé. Fara ín Bangladec loi hañsé asé dé étolla ékule giyé goi dé, dáiye goi dé ere házaror uore óibo. Ek ek zagat tura tura gorí táker buli Mongdottí samaji harkot goróiya ekzone hoiyé. Gelle March edde Eprilot Mongdor uttoror Boli Bazar, Tidungna Kuasong, Shah Bazar, Ongtobre, Fokira Bazar óite fara ókkolottí manúic ókkol házar loti Bangladecor ékule farai giyé goi, dáiye goi dé ítara Teknaf, Cox's Bazar edde Cañriyar elakat asé dé címar hañsar fara ókkolot táke, hifazotir halot mozin horé táke dé yían fakka gorí zahér nógoré. Ítara Bangladecor címar hañsé Rakhain fara ókkolot toitta guzara gorér buli Mongdottí ekzone hoiyé. Yar age Bormattí manúic ar abedon nogosíbo, címat hifazoti borái di suke suke nozor rakér hoi Bangladec gólibar kucíc goijjé dé Rohingya hodunore wafes duñrai diyé dé asé. Yían óilde DMG report. Bangladecot dái ene sahara loiyé dé military councilor ahéri dái 138 zonor bútore lieutenant colonel ekzon edde major duizon cámil asé buli Bangladecor bidec wozir Hasan Mehmude hoiyé. Arkanor bútoror fozzat ókkolor zoriya mamela noiya ekkán armatta 10,000 buliyó reporter ókkolore hoiyé. Noiya mamela yían óilde AA-r hamlar zoriya Bormar címa sói BGB edde Bormar military fouj 500-or uore dái ene Bangladec luwadde mamela buli hoiyé. Bormar loi mocuwara gorí 500 zon ínore decót wafes defarai diyé, lekin ehón military lieutenant colonel ekzon edde major duizon cámil aró 138 zon Bangladecot dái aiccé buliyó bidec wozire hoiyé. Ítarar babote gorá foribó dé ham ókkol edde yar age zendilla gorí defarai diyé, endilla intizam loi wafes defarai faribó dé yíanor ummid gorá edde Bormaiyó ítarare wafes mataibar dihan der buliyó hoiyé. Yían óilde Nerinjara Media Report. Indiyar sorkari adikari ókkole Bormar begór 77 zonore mojbur gorí wafes defarai diyé dé yían refugee ókkolore hótara asé dé zagat bolazuri defaraibar razi rabbotor kilaf goijjé fán óiye endilla harkot ókkol toratori bon gorí felaibálla insani hókor dái International Commission of Jurists, ICJ ye elan gorí mutaliba goijjé. Lekin 1951-ot goijjé dé refugee ókkolor babote UN ehédot Indiyaye dostokot goijjé dé nái dé endilla Indiyat refugee ókkolore mehfuz raké dé kanuno nafis goijjé dé nái. Bormat hifazoti halot ókkolor zoriya laráittí basibálla Indiyar Manipurot zai asra loiyé dé Bormar manúic 6000-or uore asé, ítarare Manipurot óiye dé koumi fozzatot cámil asé hoi Indiyar hókumote ilzam di wafes defarai dibálla zu gorédde. Yíanolla ICJ ye elannama niyalai zahér goijjé. Bormar refugee ókkolore suk edde oñlot tifor malumat lodde íino oinna gorí dóri bon gorí rakíbolla estemal goríbo dé yíanor ICJ ye sinta gorér hoi leikké. Yían óilde BBC-r report.